Haga Jingialehkai FIFA World Cup naga Group G hapring ke Egypt, Pyrshah ke Iran. Bat ke Egypt kadon kamtang bani khai bani urung syakara of 32. Kat ba ke Iran pat kadon kam banjob. Haba pai syakna ke Jingialehkai ke Egypt kalayo ban penki jar nengkong tang haga menit ke basan leng bau server. Henry haga menit ke Khatduh ke Iran kalayo ban tap ya gun bani khai leng bau reset. Bat leng bagi ni shigol baru artli ken hun kia khai klem la shu ban penki jar. Hadu bukut ke kelas step bat kumjuru hadu bukut ke Jingialehkai baleng bagan ke Jingialehkai ke Egypt kalai hiar sya ke kerdan ke baar hagmi ya khai point bat kan ya Kynduh Pyrshah ya ke Australia haga Jingialehkai round of 32 kat bagi Iran ke haban up hadu bukut ke Jingialehkai group stage agwai bat ke Jingialehkai naga group G hapring ke Belgium Pyrshah ke New Zealand bat ke Belgium kadon kamban job ya ke Jingialehkai kenang bukan yorung sya ke round of 32 haba pai sya ke Jingialehkai ke Belgium kala yo penki jar nengkong haga menit ke ar pra leng bau trosan bat haga menit ke pesan peu ke Belgium kala yo biang bantap ya ke gol ke baar bat ya ke gol la yo biang bantap leng bau trosan bat haga menit ban reu peu reu uji Bruyne la yo bantap ya ke gol ke balai naga benta ke Belgium bat haga menit ke pra peu sau ujas la yo bantap ya ke gol ke badengkong naga benta ke New Zealand haga menit ke pra peu reu Lukaku la yo bantap ya ke gol ke basau naga benta ke Belgium Mada shwa ban kut ke Jingialehkai kata ke menit ke kentai peu plus sau ke Belgium kala yo ban tap ya ke gol ke basan bar hadu bukut ke Jingialehkai ke Belgium kala khur ke nam job haga bagalala ban pelem ya ke New Zealand nasan nak away baleng bagan ke Jing job ke Belgium kala yo ban rung syakara of 32 bat kala kiu syak kerdan ke baningkong haga mi ya khain point kat bagan New Zealand kala hap ban lek phaying